Ub, Maum Lis poj nyob tim ko ne. Mus, peb mus tim Maum Lis poj. Maum Lis, mej nyob tsev los? Peb nyob tsev, mej tuaj los nraug nag? Peb tuaj Maum Lis, es lub ntuj lug lug nag le, peb lug xuv mej tsev puas tau? Tau mas, lug tsev os. Lub daj no. Mej tuaj ob tug me tub? Os, peb tuaj mas niam tais. Ob tug tub, mej nyob qhov twg tuaj? Niam tais, kuv nyob pem teem Laus Qai tuaj. Es tus tub tim na ne? Niam tais, kuv puas sis nyob teem Npaum Thav tuaj hab. Thế hai cháu làm nghề gì đấy? Cháu là chủ tịch chuyên bán xe ô tô. Wow, tuyệt vời lắm cháu ơi. Thế cháu này làm nghề gì? Cháu là chủ tịch chuyên bán máy xúc. Wow, cháu này tuyệt vời hơn. Khi nào bà được cái chế này, cháu ra đẹp cho bà nha. Niam tais, ob tug no li ntxhais los? Ov, yog mas, tus hlub yog Maum Lis, tus miv yog kuv. Niam tais, kuv nyiam Maum Lis lawm hos. Tub, koj nyiam tsis coj mus mas, kuv twb nyiam nyiam tsob tab no mus pob txhej hab. Es tub me, koj puas nyiam kuv tus quav na? Niam tais, quav ces kuv li nyiam hab mas, tab sis koj puas kam? Kam kawg tub, kuv nyiam nyiam tsob mus maiv xub li koj. Maum Lis thiab niam tais, ntuj los los nag, koj kho siab, kuv hu ib zaj nkauj rau peb noog yom. Tub, koj puas paub hu na? Niam tais, koj paub kuv txawm xwb, kuv tus no mas keej kawg, noog nawb. Niam tais ib ntus no khaus niab loj tas, noj tsis tau nqaij, kawm tsis tau pob txha, lwm hnub kuv tuaj kuv mam yuav xwb koj haus. Ub, ntxawm no keej kawg, keej kawg. Los hais, los hais. Txuas ntxiv hu niam tais zaj tas lawm, zaum no hu Maum Lis zaj nawb. Noog nawb, me Maum Lis tus neeg tsis ntxhiab, hnav daim tiab tawm tseg dub nciab, hnav lub txhos tsis ntxhiab ua luaj, puas yuav muaj hnub kuv tau pua, txawm cia tuag los ntxhais yuav tham, koj puas kam no me Maum Lis? Coob coob leej tsis xis li koj, koj thiaj loj thiab thiaj dub tawv, kheev lam muaj txoj moo tiam no, tau nrog koj nyob ua ke, koom ib tse pw ib lub txaj, thiaj paub npaj lub neej kom txhaj, vim kuv yeej xav tau koj heev. Koj puas kheev kuv xaws ib sab tuav koj npab os me Maum Lis? Tus no Maum Lis tsis pom qhov cov teb os. Tag nkauj los, tag nkauj los, tsob mus ntses. Tag nkauj los, tag nkauj los, tsob mus zaum, tsob mus zaum. Txuas ntxiv, txuas ntxiv, Maum Lis zaj tas, rov qab txog kuv zaj. Noog nawb, kuv plab plab ntsws, txhob cem tias kuv plab ntsws, nej txhob zis zis, tsam ces nej ho tau kuv. Kuv twb ntxim hlub li qhov uas kuv plab ntsws, nej txhob zis zis, tsam ces nej lam nyiam kuv. Mus txog qhov twg nom luag tias kuv pluag sib, mus txog qhov twg nom luag tias kuv kev tau, kaum tsib kaum rau niag kuv yuav siab luag no, tos nej them them los nej twb xeem yaj kas. Txoj no koj ntaus na koj dab khib